Halo dia, apa kabar dia? Oi, basalingkuah udah yo. Indak do dia, iko kawan bisnis udah ko. Kawan go dia kawan. Kawan-kawan tapi kawin. Awas kalau udah basalingkuah, adia kare pusako udah tuh. Oi, ba ako patah salero udah ko. Makanlah dah. Lai kababini udah kontan dak dia. Ba ako sarupo tu udah bakato. Gadis zaman kini ko dia. Tiok ditanyo, ado nampunyo. Tiok dirayu, ado nampunyo. Pak seru lah dia. Kebetulan saja mungkin tuda. Nantara yude udahlah adonan punyo. Sabananyo. Adia laini oda. Yoba na dia niyo yoda. Yoda. Adia nio muntah mancalia udah. Ini parah ini. Hei, de apo udah ko. Karawai. Maksudnya apo tuh udah. Kapalora muak. Gara-gara bini urang nanta awai. Di malam nan dinginku, di bawah cahaya bulan, tak bayang adia pautan hati. Oi, lai bamato udah nyo. Lailah. Kok matu udah ha? Oh lai bamato, dan nampak kini hari siang. Ma ado cahaya bulan. Nyalang sajonan lai. Dasar mato lawa asin. Tenang. Entah di ma adia bakaji, bake siap pandai badendang. Manga udah nanyo-nanyo. Dasar udah kepo. Usahlah dia nan kadenai, dicubukan kapandaian. Kok nyampang hati kok takanai, tania yola badan ko surang. Memang nyo adia pikirin. Nantania yo kan udah. Bukan adia. Dia, ayah adik tukang jual es tabu yo. Soalnya manih adik tuh asli bana. Ocu, bapo jaele hubungan kita gocu. Manyora dan lama nyora, bapisah biarlah bapisah. Di toga dah leta toga, bilo pejo jo hati ibu. Bilang tahun menjalin cinta, bekas yo sayang babagi aso. Sungguh ndak pona, gaya
Onde udah. Sampai pabilo adia manunggu janji udah. Oh ya dia sayang, usahlah jame, dinta bui janji di muka pangulu, dan binang adi ka urang tua, jo bismillah adi dinai halangkan. Yan lamo-lamo banada. Beko adia balaki jo urang lain lai. Basaba yo dia. Adia pasti udah halalkan. Apo kato udah. Memang nyo adia ko ana haram apo. Ini parah ini. Oi, pengantin baru. Baanyo. Lai sero malam partamo. Anan kasero mak. Alun mangalay. Lah pingsan nyo. Kok bisa sarupo tuh? De apo nyo pingsan. Gara-gara kolor nama buean tu. Sebanyak tu kain. Mengada di karuang tapong terigu tu mabuean. Batulisan lo di muka tu. Lah pingsan nyo gara-gara tulisan tu. Apo tulisannya tuh? Ama lupo. Produk jaminan mutu berat bersih 5 kg. Antah kabilo hati maraso cinta hidup dan indah ado gunanya. Memang hiduik udah ndak ado gunonyo. Surang diri marato nasib nangko sadari dulu denai marindu. Kudok sajo granat de udah lai. Ini parah ini. Uncunan dari sungai Lanse, luri jalan ke Tanjung Gadang. Mula bertemu dan naik tanah pikir, akhirnya adalah punya orang. Ampuilah. Dasar udah mato karanjang. Tenang. Oi, iyo udah nan maambia pirawe di muko rumah. Iyo dia. Tapi Bang Haji nama nyuruh. Karena bana lah di Bang Haji dulu. Karena bos sedang duduk Bang Kapirawe kok. Lalu Bang Haji. Apa kecek Bang Haji? Panas-panas bedengkang ini enak juga perawas itu ya. Nah, kan itu kecek Bang Haji. Kenalan lu dulu. Apa? Semudah itu kau menuduhku? Sia sabananyo nan maambiada. Udah atau Bang Haji? Bang Haji itu nan mambiak dia. Kau! Oh, cari lawan Bang Haji nampak di Denmark. Maulah main wa'a.